Trecento siciliano, l'incontro tra Leonardo e Sergio Camundo Persiani. Fammi indovinare. Sì. Tu hai essiri Sergio, chiddu ca vinni persiani. Canciamu nummaru di telefonu. E mancu un WhatsApp mannasti, né un post da condividere. Si nun l'ha notatu, avemu condivisu na storia su Instagram e ballamu finu a tutta matina. Dda sira eratu pi daveru affascinante. Pi sin'ora stai sbavannu. Cu st'addominali. Nun è bonu mettiriti contru di mia, Leonardo. L'ha passari sulu na bella serata cu tia. U sa ca linciassi a tutti i me uomini pi tia? E io morirei per ognuno dei miei. Voi greci amate la vostra logica. Vi dugnu che mondo non saprà mai che siete esistiti, Leonardo. Ora t'abbloccu i social. Il mondo saprà che degli uomini liberi si sono opposti a un tiranno. Non mi interessa né a casa a mari, né regali di Natale. Scippi bastunati, si ti devo capisti, lasciami stare e mi cercare ciù. Ciao.